Asuntu rekonsiliasaun sei preokupasaun iha públiku, liuliu iha Parlamentu Nasionál, deputadu sira alerge no konsege hamosu barullu iha plenária, bainhira halo diskusaun kona-ba asuntu ne'e. Situasaun baralla ne'e mosu, wainhira Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatán ba deputadu sira-nia intervensaun kona-ba asuntu rekonsiliasaun nian. Hafoin ne'e, deputadu sira husi bankada Fretilin halo pontu de orden, maibé Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay la fó tempu hodi avansa ba votasaun nian. Nune'e ikus mai hamosu baralla iha plenária entre deputadu sira husi bankada governu ho opozisaun nian. No iha momentu hanesan xefe governu Xanana Gusmão husik hela fatin hodi la'o sai ba daudaun, nune'e mós Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay taka meza no walk out. Prezidente Parlamentu Nasionál la fó tempu ba deputadu sira husi bankada opozisaun halo pontu de orden hodi hatán ba Xanana nia esplikasaun. Maibé Fernanda Lay foti desizaun halo votasaun ba proposta orsamentu ne'ebé iha. Nune'e deputada bankada Fretilin Nurima Ribeiro Alkatiri ho hakilar hodi dehan, CNRT tenke tau ema ne'ebé matenek hodi lidera meza. Tenke tau ema ne'ebé hatene istória Timor nian, la'ós tau fali ema ne'ebé hodi hamate fali istória Timor nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.